Para mwavuka nane nisuzuleni ine. Noti kundikandira muzelu yayi. Halo, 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 halo. Para mwavuka nane nisuzuleni ine. Noti kundisuzira muzelu yayi. Para mwavuka nane nisuzuleni ine. Tikachite divorce, tikamalire ku khoti. Tikachite divorce, nthengwa iyi awise. Tikachite divorce, tikamalire ku khoti. Kwachema, kwachema. Tikachite divorce, nthengwa iyi awise. Tikachite divorce, tikamalire ku khoti. Noti nitambulenge nisuzgikenge ine. Ninenekenge nichayikenge ine. Kuzgora mafoni ya maule ine nili papo. Kunileka na njala, mwaluta, mwaluta mwakoneramo. Kunileka na ŵana, ŵakunisuzga, palibe chakurya pa nyumba, ŵakunisuzga, ya, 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 ya. Nisuzuleni awise. Para mwavuka nane nisuzuleni ine. Noti kundikandira muzelu yayi. Halo, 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 halo. Para mwavuka nane nisuzuleni ine. Noti kunisuzira muzelu yayi. No, ine kavidiyo ako kweni pokabeba fumane tu. Kavidiyo uli ako. Kavidiyo kanyaka kali kani mbeke, iya, kweni kali bebeka. Asi tukumbatirapo kachizunguzungu ivi. Kachizungu, bata bekani, kwali kupanganga zakuti, kwali kupanganga mankhwala, ŵati lero. Ni vivichi ndere ivi. Ndiyo kuchema kuti figure to figure, let it people. Iya, ipa uzereza na ivi. Ngani. Kweni mpenjani ngetu ivi. Na mpenjani, eh. Ayo, ndito. Uya ni babete nimuphalire. Apa nembo mungayowoya? Aya, ine ningayowoya makora po David apa. Iya, izange. Iwe mwana. Ayo, yaninge mukutuli. Namchema nafumane. Nkhani namchemera ninge. Muna wane wali kwiza kufuma kaya mfumu wake wakamuchemeska. Kweni umo wakamuchemeskera, vinthu vili makora cha. Wakumusuzga chomene, kweneso ukhaliro wasuzgika. So nakhumbanga kuti ŵatu, iye wapemphanga kwa ine kuti wakhumba kwiza kuno. So nakhumba nimpemphe nafumane kuti ŵatu wakhumba kwiza kuno muna wane, ko wasuzgika uko wali. Ndithu pano. Okay, yapulikika makani. Tingamukana yayi chifukwa tikati kumanya kuti ntchito ni muchanya mkhuni. Machero ndiye wazamukora paweme, tisati tasuzgika wamtikora pauko. Kati kumanya mukuwira kuno. So, mukuwiraso kuti yayi kakuno muliko mwaŵiri, ŵabali ŵinu wose ali ku Cape Town. So mbakusuzga mbweni kuti mungaruta kuti mungamutore. So pasono pano iye wachali kweni kuko ku Ulombo? Wachali kweni kuko, kweni kwakuya kukusowa, chifukwa chakuti kuno ŵabali ndine ndekha. Ŵabali ndiwo ŵali ku Cape Town wose. Nambo suwo paje nge mwakuti tingamukana, nambo rutani kamutore, it's fine. Napulika. Ndithu. Amba mukanozeka mukamutore. Okay, okay. Mbweni nyamuke. Okay. Nilimbirenge na kugeza ngati kwaniwoneka kumutu kuti kakukoneka mboni, kukoneka makora kumutu uku. Eya, kukoneka makora. Makora. Ya, nilimbirenge kugeza ya, ini kwa kasikapatu nilutenge. Na chimbirani. Na kamutore. Ya, shimo. Kweni ndipo nina stress chomene ngana pano nini. Nili makora ngati. Kamutoleni ntchito za kumpenjera kuno. Ya, kuti makukaya mbwe mwana wanu wakamnyozenge, nyozenge, kuno ku Joni ngwakusuzga fumani. Ha? Ya, mulekeni. So kuno kujena mbali cha? Anyamata ŵasono kuno ku Joni mba maso mchanya, so ndiko. Ndiye ndikuti panyake wabeka so mwanakazi mnyake mbupala ukona ila wake ila mbwe ndikuti ni muheni. Ya, ikone mbukhaliro ya fumani. Kamutoleni, tiza kumusunga. Ya, imwe mbwe naruta. Okay, tawonga. Nadi pa. Mtisanga isi. Transport kasi munayo kale? Transport, mukasi mukanipasa mayiro pa. Ambwenu. Para yamkwana mbwemba wenu. Ya. Naruta. Nane. Para nkaweme mbwe ndikuti tili nako nako ka mulamu wako ni munthu nyengo nyake undapumulira ngapo. Ucherera 6 koloko ntchito zake izi mbwenu at least. Titeulire kantikhaske tiwone kuti kazi ya msika njivishe. Sound kenge wakapa ise kana weekend tichiteule. Mbwenu namwa producer. Yewo, njirani. Taudira kale. Yewo, njirani, njirani. Oh, mwafika nawo ŵalendo? Fika nawo ŵalendo. Okay, ayi tapokerere. Nadi pa. Ayi tawonga munampa kupokerera. Yeah, ayi tawonga. Khalani, khalani mwasanga tili busy kuvilimba, kukati wotemwa vilimba ise. Ndithu. Kani nyumba za kuno izi. Tiyeni mbwe khalani ku bed uko, kwerani chumbani. Kwerani nambani ku bed uku mwali. Penya cha. Na ulo ningakhala kapene pano pano mwana kwiti. Na munaonera iwe sono ali nakondwa waka ine mwa anthu. Mwafika kuno masukani anipire ku. Nawonga. Torani mpando uwu. Nani khala. Nyasha. Anakazi ŵachiŵiri. Ise pano. Adumbani nthena umoyo mwambuni. Ise tili makora nthena. Ŵati? Na masuzgo ena ya m'banja tilengeso uli. Yayi, pepani vikuchitika kudandaula yayi. Nthena. Uno tili ise ankhu nyumba tisamalenge namo mukumanya waka. Ŵati? Tingamutayani yayi, tingamutayani yayi. Yemo tikubekera imwe apo mbwe tikumanya kuti ni sikazi yithu iyi tite uli. Yayi, nthena. Tisungenge, tisungenge. Ndithu, yayi. Yayi, tawonga po mulamu. Ndithu, yayi, tapokera ŵalendo, tawonga kuti mwende so makora mtowa. Ndithu, so. Adayenda makora waka. Ŵati? Nthena ndi. Yayi, tawonga. Kwalimo mwatandala mbo? Sitandala makora. Nawonga. Yayi. Inyasha. So chikhumbikiro nchakuti chimbire pamukankhuku pera pala pachuku pala kwa ŵalendo, zvakachitiko ichi. Okay. Ŵamanye kuti ŵafika kwa mfumu wawo, masukani. Ndimo tiliri ise nthena ndiyo dandaulayi. Yayi, timasukenge. Nthena nthese mbwe palipo sani, bwitu, bwitu. Yayi, napulika. So mbwe chimbirani pera mukachite ku kavorosi nthena na kankhuku pera. Nanguyikapo ndalama apa, ndinonepo ndalama. Torani pera, torani, nazo nyumba za kuno izi. Nyumba za kuno. Aya. Tangu tali yayi akuru. Yayi, mbakutuwa. Kana tenchimbe tute tose nga mlindeni. Yayi, kaiwa, kuka, sona mastress aya mwana kuti khala waka reka ngawereko. Ŵati? Enya. Yayi, pachoko, pachoko. Nthena, nthena. Ya, mura tampokererani. Tawonga mulamu. Ndithu pano. Kweni, yayi, tawonga, khalani ŵamasuka, pepani. Tikusowekana chakuyowoya kuti kaya tiyowoyenge chikamukumanya. Masuzgo aya kuti mwasangana nawo kura, mwaona? Kweni kuno khalani nde kantchito pamalo pake apo ndipo tinimufumbire ningiko, kweni chikuru wakuru winu muleka kuona chikwati ngwasanje yura nkhumanya, mwanipulikiska? Oh. Yura ngwasanje chomene mukuru winu. Ndiye kuti wakatole imwe kura, ngachita kuyowoya naye kuti urute ukamutole mwana wako wakusuzgika kura. Mafoni aya mukaimbanga mukalira, ngapulikanga, mwapulika? Kweni ngwasanje chomene. Hey, mayi mbuni pala, ndi apa, maso yange pako. So imwe chikuru na ine tikupulikana, mwanipulikiska? Ŵati mulamu. Chikuti kupulikana, ndikuti icho ine nkhumba imwe mukuchita, ndikuti atisi vinthu vyose vingi makwaka muli ŵanthu ŵarara namwe mukumanya. Panake stress zingamalirako, mulamu. Ya, ndi stress zimalenge kale, mwanipulikiska? Ndithu pano, mulamu ukuronga kuti uli womasuka. Ya, apo iwe uli womasuka, iwe uli sikazi kwa ine, wanipulikiska? Iwe uli sikazi, so muli sikazi, chichose chokukhumba kwa ine uniphalenge ine nimanyenge kukupangira, wapulika? Nanga uli mulamu pano nthena na maganizo kuti olo nthena pake nanga mukuyowoya fundo iyo za msapake namwe muli nthena nthena ngani ŵaso ŵakuru nyake pala za manyaso mbwe ndikosa nini msuzo. Yo, ino msuzo. Maona. Iwe nawe, iwe, imezana. Iwe nawe akuru ŵako ŵaya ku shop, wanipulikiska? Akuru ŵako ŵara. Nikuphalirengepo waka koza ngaphaliranga ika. Yeah. Akuru ŵako ŵara mbasanje. Yeah. Nde ulendo para iwe ukasutikanga kula, mwana ukusutika kaŵiri kaŵiri. Nkhaŵe izi ndalama, ndende nangopasa ndalama transport. Ŵakananga notowa transport. Ŵati? So munthu, mwana wako wakusuzika mbo ukambeka akauna. Yeah, yeah, so nanga uli apa pali kachiswaswa. Yeah, una mulamu mbeno. Iya, Nkola mbeno. Ndene ndeka chiswaswa, apa patangapo kamukumanya mwanakazi, taona kuti wanasuzgo mbwe tingachi. Yeah, so napulika mulamu. Ama nthaya imwe senderani apa tichezge. Yeah, masika kale, kama ngatimbira kuti ati nkhale khwi. Ŵati? Yeah. Ya, kumasuka achi, chose nimupangire ningi. Ŵati? Mukhumbako chipi cha luwiro chakuti tingamupangire ningi? Nanga si akuru para ŵawera ndipo tizamuona kuti kasi ŵangachita mbuni. Kakukhishini kuwaka kwa anthu ŵanakazi. Ya, nasoma, nasoma. Ndena. Ya, ya, kudandaula chakwe mpange sota kuti mwapulika. Napulika mulamu. Ndithu, akwe imwe khalani womasuka. Imwe masukani pano mphinu pano. Masukani imwe. Nyengo yake se weekend tikute mwangapo, tolangapo, tolangapo, nyengo yake ngati akawe oya ulya. Ise nthumwa wathu nyengo yake tikumwangapo, mwapulika? Okay. Ndena, ndena, sono, buchitika, leka nchaje ku wailesi, ikatute mwanga kuti wawamise. Yayi, ndena, ndena. Ndena, ndena. Yayi, napulika mulamu. Ndithu. Yes. Nyengo yamara, hey. Hey. Nyengo yamara tu, hafu 6. Oh, mambo ya kunuska kukaya. Kugona mailo tikagona mochedwa. Ishi, wanthu, nyengo yamara natiyo. Ishi. Wange mutenge mwana. Wani. Na mzungu uyu yura, nthena wachita uyu yura. Hey, mkongo wakufuzga mzungu yura. Mulamu naye, oh, mkongo uyu. Chikwama. Chikwama chipatali, uli, ankara mkafana. Mwensikenge, mwamuwera nge juzi kuntchito, mwasika uli. Tapatana ina izivulira so. Nangwa akakuwa lusika pa. Usikeni wa jimpheko. Hey. Nkhuta kuntchito tu ine sono. Nyengo ya mang'a, nanachedweratu. So ukani. Kwacha ni kale. Uka. Shuga wali umu ndamtora. Amulamu wako ndamphika tiyi namwera limoza pakumwera tiyi, ukuvimanya kale apa kukhala wapulika. Okay, okay. Kukhala na stress yayi wapulika mwana wakwithu. Okay, napulika ku. Nacha. Awisi. Nya, naluta. Nyengo ya mara apa, nyengo ya maminisi apo ndiye. Eish, ndipo nachedwa. Mwende makora kuti. Tionana na misi. Amura. Amura. Wina yokugona nge kuti panji wafwa tikumba tipange naye ndola. Mura. Mura. Mshema mulamu. Mwanguyambaso kusiwa papa panthena. Nya maganizo. Maganizo andamale mpaka mwahuno namwe mura. Maganizo munthu jira munthu wa mtemo mnyako kupangira vinthu vya msinjiro pakwa pakusuzga mura. Ya, apo nkhumanya, apo nkhumanya. So, mura ayi zandapa nkhumba kuti niyo ena mwe vinthu vinyake. Nkhuni mulamu. Umwize kuno. Zani, zani. Yayi, vanipasa mata, ningize yapo. Yayi, zani, tidumbizgane. Mulamu. Yayi. Fikani. Pambwe para kwachako pera. Yayi. Chali na mulenje. Yayi, mwamanya kale nkhumba niyowoye mura. Yayi, kamuchita kamantha, mwaona. Ya, so, imwe, zani, muzavupulika peni pano. Vakuzana nkhani ya vichi mulamu? Ayi, zani namwe mura, mbwenu mufumbengeso mafumbo yana nandi. Ayi, zani, nkhumba kuti timphalire. Mulamu, mulamu, nkusuzga kweni mwe. Nkusuzga ya, ayi, zani. Ayi, zani. Apa tulo pasi pagoneka makora chomene. Yayi, zani, mugone uku kwanguna kangu, manya kuti pano nyengo yake mungawopa kamba ini. Nkuru. Gona nako, gona suna maraya, mwachitika uli. Kawe, kauchite mbuni, kauti pake kuti tise kwa mdala. Yayi, jumani. Nini bila kudika ine yayi? Aya, idikani, nge mukopa yayi. Dika? Dikani. Yayi, kamuchitira kuti mbwene. Yayi, dikani. Mbwene akuru aya mbwene ndiganiza kuti ngapake tachitanga vinthu mnyake papo. Aya, imu, aya, imu, murara ni ngapanga pa. Ya, chidandaula mbwene ni khala kapana ya, nipulike. Mwaona kuti mbu, nkuti mphalireni, mwaona. Ya, iyo, ya, ni mulamu. Mwaona kuti mbu. Nkhumba kuonana nawe. So mulamu muzamusanga akuru aŵa pange mbu. Kweni sewera wa, ngani mukuru wane wopalira nga. Kuchita masewera, mose iwe na mukuru wako, ilo ukhala pano chifukwa cha ine. Ya, ya, mulamu. Manda chivichi. Ya, ine kutaka ndavichite pana kale yasupa kwa pakisu. Naruwa phone mwe. Oh. Iwe ukusangika pachanya apo wangona pasi apo muli mwavipa. Mwana wokhumba cha mphepo icho wokhumba cha mphepo. Iwe, iwe. Wokhumba cha mphepo mwana usu. Ukupenya vichi nakutora mayiro apa mwaone kuchera kunchita mbayo wangona apa. Wanguvikhumba nawe. Unganyamuka mbuni apa kuti ukakwere pachanya. Iwe, munthu wiza apa. Yayi napima nkuti kwerani mutore uyu apa. Mbwe munthu nakuti akagona likuku mbwe pangaso chifukwa papa pane. Mwayikuru wa phone iyi, mwayikuru wa phone. Nati nimusanganinge mwanthu imwe, nati nimusanganinge. Kusanga kwa vichi. Mwamukazeza chomene, mwamukazeza chomene wapulika. Mwamukazeza chomene, wasangika mbuni apa. Wafuma uli apa kuti ukakwere pachanya, wasangika mbuni pachanya. Chiwawa iwe wese, ukawa Noti kuti chiwawa yayi. Timahule. Ha? Nadi ukuneneska kuti ukakhale pachanya po, ine nkugona penepapa, nawe so ukagona penepapa. Yayi, nakuphalira ine kuti nthena yayi, ya bakuru ŵane pake bakuphalira. Ndikuti nawe wangukhumba. Iwe, iwe. Una chiwawa. Ukunilekeskera chi? Una chiwawa. Uyu munthu wakuti wachita uyu kugona kapa mbwenu watisanga kuti uchita vicha. Ni mvichi wako uyu. Mwanakazi wako ndine pano. Uyu ni mwanakazi wako. Kuti ni mulamu yayi. Kaina, kaina kuti nakuita mphepo, mulamu cha mphepo chakutora. So, watanga cha mphepo kucha mphepo. Mphara utakakwesa nthena. Gona apa, gona apa, eh? Ina. Mwachita ngachi, mwachita ngachi. Iwe ukupulika iwe. Iwe, imizga. Ya, ya, mulamu, mulamu, kubalekeni mwaka, mulamu. Imizga, imizga. Akubalekeni mwaka, mulamu. Imizga, imizga. Ukupulika iwe, ukupulika. Iwe. Akuru. Akubalekeni mwaka, mulamu. Hello guys, tingawonga para muli makora, mose mwe mukutipanga follow, madera opambana pambana. Tili pano ine Mr Special winu na winu. Lisa, uku Sister Mercy. Tikumuwongani chomene pakutipanga follow, like, mumagulupu, mumapeji mwithu, pitirizgani kutisapota, pitirizgani kusambizga, kweni malingana nge tikupereka chisanzo ku comedy tatimba apa iyi. Kuŵa nge imwe, vanthe vamuchitikirani mungapanga vichi, and mungachitapo chivichi? Chisambizgo nchakuti, para tikupokerera ŵasilamu ŵithu ŵakuti nyengo nyakhe ŵanuna ŵanakazi ŵithu, tiyeni tiyezeskenge kuti nyengo nyakhe uyo wakuna maneba, wakuti uyo panji wakukhala kwekha msungwana, kuti tikayezge kusunga. Chifukwa nandi nyengo nyakhe muzamusanga kuti mabanja anandi yatimbanizgika kuzira mu nthowa zenezizi. So, ise tichali kumupasirani visambizgo vyakupambana-pambana, kweni tikupempha musambizgo mwithu mutongepo kamwana kanyakhe. Ndithu pano nichiperekerepo kwa anyana Sister Mercy, kuti nyengo nyakhe panji ŵana twakusingo ŵamphaliranipo nawoso. Hi, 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 guys. Yayi, mazgu ghanandi ni yamwe chipulikira kale, ine ndi Sister Mercy. Kweni chikukhumbika ngaka kupanga nanga follow, kuti wangapona ndi kamoza na kanyakhe. Chifukwa ti munthu pakupanga chinthu wakupanga na chakulata. Chifukwa taŵa nandi tikupanga na tinthena nthena pake tikuchemesanga zolithu nanga kuyokaya. Kwali mulamu nthengwa yatangwanisika, olo pake ŵazimama vyara, olo pake ntheni ngayo pake ŵazilongosi ŵithu, ŵazidumbu ŵithu, nthengwa zatangwanisika, pake tiŵacheme makora, tikhale nawo mwa mtendere. Mbwenu makhaliro yako ene yaya. Kuvuwanga makora yaya. So munthu wakwena wasambizikenge, pafuma step 1, wanjenge step 2. Exactly. Namuwongani apo, pitirizani kutipanga follow na Mr Special. Thanks, guys. Hello, hello guys, ndine Lisa. Nkhupilingana na kukhala kwa mbanja. Tiyeni tioneseske ukhaliro wa mbanja kuti afumu ŵithu ŵatichema kukaya, tizakasuzgenge ŵawoli ŵithu chara. Naseso taŵanakazi pa tafuma kukaya kuti tizakadilinganenge na kuti afumu ŵane ŵakupangachi, ŵakupangachi, nyengo zose tizamkuŵa na stress. Kweni tikwenera kuti tiŵenge pamoza, icho chabudika, tiyeni tose tikambirane mu nyumba kuti vinthu vyose vyambe kwenda makora. Guys, mutipange support pa mafilimu aya tipangenge sono. Sono sono apa ifumenge. Khazgani Film, guys, you know Mr Special, Sister Mercy, Sister Lisa, you know I'm a actor. Mr Special winu na winu, tipangeni follow ku page kwithu uko para mungalembaka Mr Special Comedian. Ndiko kuti mwanisanga kweniso pa Facebook, munganisangaso ku YouTube para mungalemba Mr Special Comedian, kweniso mpanganiso follow ku group kwane, munganisangaso pa nambala iyi 0838907110, mwe ndiko kuti mwamusanga winu na winu Special. Ndithu tamuwongani chomene na timu yaneyi. Tikuti mose pawemi. Love you guys. Mwah, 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 mwah. Sure.